Signori treni, ben ritornati su youtube, oggi andiamo a vedere il drop del TOTS garantito di Premier League Uno dei pacchetti più attesi durante l'anno, il magico pacchetto dei TOTS Premier League Insomma lo sapete, c'è sta naipe clamoroso Vi lascio al drop, non ho aperti tantissimi, in più ci stanno pure in mezzo Pacchetti da 50€, pacchetti da 40€ e ovviamente qualche sculata Per drop vi lascio il commento a voi Lasciate un bel like, seguite il Fabione e dentro col video, daglie tutta Signori, è arrivato il momento più atteso, il momento più bello dell'anno Il TOTS garantito di Premier League Si è parte con drop completo e ovviamente non do si parte Dall'account più cesso d'Italia, dall'account del Fabione Nochi cazzi, non ne va più ando il culo E si parte, TOTS e Premier League, non mi ha trovato questa pippa Io dico Allison Argentina, centrocampi del Liverpool M'ha ridato quel grande, figlio di una buona donna di McAllister Pippone, vai a cagare Ma vattene a fanculo Signori, secondo TOTS garantito di Premier League Non c'è molo un cazzo, legge go, daglie tutta, cazzo dritto Vai, vai Brasile Portiere Eccolo qua Sua maestà Eccinatevi a questo grandissimo stronzo Grande Se fosse mezza volta che non ci mettono mezza cazzo sto Allison E poi da sto giro Lecce con Terzo TOTS da Premier League garantito I primi due è un funerale considerate Quindi il terzo Un po' che è un altro funerale Brasiliano Portiere ragazzi Sua maestà Il più forte della storia Il dio Il dio Il due Il tè Il cazzo Io lo pregano E il grandissimo Se non per eccellenza Gran figlio della mignota All'isone Oli è un altro TOTS garantito del Faina Premier League Argentina Centrocampista centrale Del Liverpool E Io signori Mi sento di dire un grandissimo Rip Per mio fratello Faina Che ha trovato Questo grandissimo Cesso di merda Di McAllister Me coglioni Signori Paccetto TOTS garantito L'esco della Premier League Un po' piove per sempre Un po' piove per sempre Brasile Difensore centrale Del Magico Inimitabile Arsenale I Conners Gabriellone E' buono eh Ma costa meno Di un pacchetto De Vigorsol Quindi Pure questa Se la abbiamo nel culo Avanti al prossimo Prima o poi Prima o poi Devo uscire una sculata Non so Oggi Domani Per niente Oh Aspetta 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 Vabbè Fermate Se sarà di Nartolo Mercalli Stare con pelicoglioni Invece Garnaggio Guarda Sei restato contento De un bel Garnaggio Lo so con collamo Dai Gesù Ah vabbè Sionpetta Sionpetta Va bene Qua dentro C'è sta Allison Allison è dentro Il pacchetto Dici che è strano Eh Brasile Portiere Ma che cazzo Ma che cazzo Il mago Il mago Dei maghi Grande Allison Il primo Allison De serata Non è vero Stiamo giù al terzo Sofio di puttana Vai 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 Vedremo Chi c'è sta 50 euro De pacchetto Il primo Come sempre Nartro Mccalli Stare con percazzo Il secondo Allison Ormai Ma lo so Imparato Il pacchetto Musilera Peggio Ridateci Alisson Ridatemi Alisson Ridatemelo Che schifo E qua Mi ha creato Grossi danni Psicologici Sto d'accordo Pacqua 35 euro Vai E qua Mi ha creato Grossi danni Psicologici Sto d'accordo Vediamo chi c'è sta Sì Bella Domani Modano Già c'è sto Gio FC38 Vai Zelem Quell'altra Chi è E Eccilo Oh Che c'è Allison Che strano Oh Cucu Fermete Fermete Questo è Buono Questo è Buono Dai Dai Vedendo come stava Andare il pacchetto Tutto sommato Dai su Fammi godere Una volta Ma chi è No Mi vorrei Strappare tutti I capelli Buon terzino Eh Ma Ma questa 50k Non ci arriva Secondo me Ti è Pure doppione Tozza Garantito La Premier League Ormai Le speranze Non esistono più Quindi Me lo apro Qua la sigaretta Ed è Brasile Ed è difensore centrale Ed è proprio lui Ed è proprio lui Il fantastico Non che Incredibile Gabriellone Vai Continuiamo con queste Pippacce di merda Vai signorini Piotta 11 Tozza garantito Premier League Post tiltata Quindi significa Scurata garantita Penso le si Io penso proprio Le si Questa è Scurata garantita E invece Penso proprio Le no Gabriellone Vai Non lo so Che sto mangiando Che altrimenti Mi si è fredda La pizza Ah no Ho fatto la sab Ho anche fatto la sab Mortacci vostri Però almeno Un sopra Ai 5 milioni Lo devi Cagare Devo stronzo Pacchetto Tozza Premier League Garantito Qui c'è Credo Qui con la forza Qui con le palle Qui con la cattiveria Qui con niente Qui con niente Qua niente Niente Un altro Gabriellone Mi sta a cascare i capelli Ero Tercazzo Dropper Ormai sta sotto terra Non si è posculata Sto pacchetto L'abbiamo capito Ormai è andato De fatto Quindi Inghilterra TT Eccolo Il grande stronzo Che mi mancava Mi mancava una pippa Da trovare Eccola qua Watkins E' il più pippa Si riparte Vai Ormai non so più Come dirvelo Datoci una sculata Un altro Gabriellone Mi dito di sotto No non c'è credo Ma in realtà Peggio Era meglio Gabriellone Ari eccolo Ari eccolo Lo stronzo Pacchetto Tosse Premier League Garantito D'armaggio C'è smetto Nazionale Che vuole spacca Tutto C'è smetto Io lo so C'è smetto Fammi vedere chi comanda Comanda nessuno Comanda veramente Nessuno Non comanda Veramente nessuno Ci ho provato Che ho avuto più E dai Gli dammi sto cazzo Di Filippo Foden E dai Gli va Andiamo Per culo Tosse Premier League Garantito Sai che mi hai fomentato Pensando a Foden Secondo me Solo il pensiero di Foden Te fa sculare qualcosa Inghilterra Inghilterra Cicci Arsenal Oh Teglian Il pensiero di Foden Quel cazzo di pensiero Vai cazzo Vai signori Tosse Garantito Fantastico Spaziale Incredibile Non lo so Basta È una merda Inghilterra Centrocampista Che è back to back Ce credo mai Ce credo mai Nella vita Back to back Teglian Dai Doppio Ress Che cos'è Che te dico Buono come il pane Mo lì si è impazzita Improvvisamente Dura essere vita Così Vai signori Tosse garantito Della Premier League Su un account Morto sculato Quindi account Sculato Significa Argentina Centrocampista E rie Quei grande stronzo Pur me devo dire Mancava pure Da un po' De tempo Ciao Meccallister Non mi è rimancato Per niente Inestamente Vai Altro Tosse garantito Questi qua Su quelli Che si può trovare tutto Oh ascio Bella Questa è una signora carta Mi piace E ci piace Dai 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 Questa fine Questo qua Era il Tosse Quello normale Ci potevi trovare Un sacco Di pippa Ci ha trovato Un 96 A me mi ha sfortato Pure la quella E sta amichetta Va bene Let's go Se vuoi risparmiare C'è sta pure il ginola Vai Chi sei Fatte vedere Brasile Difensore Oh che strano Ci ha dato Gabriel La prima volta Quei lo troviamo Ma non ce posso credere Il primo Gabriel Della storia A me coglioni Pacchetto Da Premier League Garantito Gli hanno dato il tempo Di rifreddarsi un pochetto Questa è sculata Francia Attiva Vabbè Oh Sio Cristo Christopher E con Q Vabbè Guardando il troppo Sai che te dico Sono un collamo Vai Brasile Di cima Mi avete rotto Il cazzo Mi avete rotto Il cazzo Mi avete rotto Il cazzo Scusate Non lo sapevo io Che disgrazio Che disgrazio Arzentina Cicc Ha rotto il cazzo Su mescali Sarà veramente Scassato il cazzo Basta Basta Skip Non lo posso vedere più Via Vai Tozzi garantito Andiamo Questo chi è? E E su Danne Arrivederci un'altra Pippa Arzuco Andava Armeno è utilizzabile Questo Non è vero Questo In realtà Non è una pippa Arzuco Semplicemente costa poco Però non è una pippa Sturiamoci in parte Pacchiboni Vediamo pure se riesce Certozzo Quell'altro Ah tu ferma un po' Francia Ti Chi ha Cristo Cristo Ti è Beccano in cucù Ne era manco quello Devevi aver garantito Va bene Vai ribartare I pacchi da 35 Sbleuroni Lezze con Se molla il cazzo Dagli tutta Vai Vai Francia DC Oh chi è? Saliba il primo No Vaffanculo Ma manco Doppio tozzo Pensate che roba Dal pacco Ma pensate che ho visto Meglio più a capo Shutter monitor Guarda Sto pacco Fa Penso no Vomitare Ci smete più E sul ramo Se sto pacco Da 4.000 Va Un altro Watkins E mezzo Al cazzo Questo non si leva mai Allison dietro Ormai Ormai capito Ma lo sono imparato proprio Per pacchetto Dai Caccia sto Allison O quel barbone Ignorante Peggio Peggio Era meglio Allison Ci ho trovato la Russia Un'altra cessa Capirai Che fide puttana Porco Dias Vai che ci stavamo Dai che non si molla Un cazzo Dai Dai Che si può fare Dai Dai Che potremo trovare Un altro Allison Pier Prima è Muslera Ma come si fa Ma come cazzo Si fa a trovare Muslera Che è un cesso Quell'altro Chi è È Watkins Non ce la faccio più Con questi cessi Leva di dar cazzo Perché sono proprio Delle pippe di merda Questi che ti ricovermi Yeah McCallister Un'altra pippa Ma vaffanculo Si 74 doppioni Io ci credo Io ci credo Fino alla fine Qua c'è sta Gabriel Te lo dico io Mer Gabrielone Brasile Dici ormai Sto qua la sigaretta Nostradamus Ha detto Ir Fabione Yeah Olè Un cazzo De schifo Non era Premier questo No C'era scritto Premier Non era Premier Era tozze basta Ma che c***o Hai sparato Gabriel E l'hai preso lo stesso Infatti raga Impressionante Ma che ne era tozze Premier Ti c***o Di c***o Ber nostro Adamus Mamma mia Quanto è forte il Fabione Raga Ormai ha secchi i risultati Delle partite Ha secchi i pacchetti Ma non so Dal futuro Puoi sbagliare Questo è per forza lui Sì sì Dai Non c'è la fascia più Basta Guardate il cazzo Schippa a sarto C***o Non si è scurato a dar 50 Non si è scurato a dar 35 Non si è scurato a dar 40 Non si è scurato a dar 20 Sbleuroni Easy no Eh Uh Che tu ti c***o fa Tiè Tiè Che l'altro Chi è l'altro Tiè Dei sburi Mamma Guardate che si Mancomannava Vai tozze garantito Premier League Un altro ancora De cattiviere Di cuore Di anima Spagna CDC Non ce credo Non ce credo mai Non ce credo mai Rodri Finalmente Sua maestà Rodri Eccolo Eccolo Uno buono Un altro buono Finalmente Vai tozze garantito Ripartimo Ci riproviamo Un'altra volta De core di anima Che non lo so manco più In Inghilterra Di di Affanculo il coglione E' una grande pippa Una pippa al su Proprio Mamma mia che roba Vai regà Tozze Premier League Garantito Ci riproviamo Un'altra volta Ormai qua Se va a pa' Disgrazia Bas Bas Skip Bas Bas Non voglio vedere più Bas Vai tozze Premier League Andate a pia Undercula Bello Arbone Chi ce sta Inghilterra ATT Bas Bas Manco più questo Io ti comincio a schippare Mi posso più vedere Brutto cessione Vabbò rimagnati Buonasera a tutti Grazie per la stream Venerdì Ore 18 e 30 Giovedì giorno di pausa Che in teoria dovrebbe Buzzare del culo Come giorno Io vi ringrazio Vi mando un abbraccio Un saluto E soprattutto Cosa ancora più fondamentale Natevela A pia Nel culo Grazie per il supporto Siamo su youtube e instagram Bas Ciao Ciao Ciao